Merhaba Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar. Evet arkadaşlar, 2024 yorumlarıyla karşınızdayım. 2024'te bizleri neler bekliyor bakalım. Şimdi öncelikle Plüto ile başlayacağım arkadaşlar. Uranüs, Neptün, Satürn ve Jüpiter en son ay düğümleriyle tamamlayacağım yorumlarımı. Uzun da bir videomuz olacak aslında diğer burçlar gibi. Şimdi öncelikle 2023'ü tamamlarken kısa bir kampanyamız var. Yılbaşına kadar geçerli arkadaşlar. O yüzden bu kampanyamızdan yararlanmak istiyorsanız WhatsApp hattımızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Doğum haritası analizi, 2 yıllık öngörü analizi ve doğum saati tespiti. Hepsi birlikte kampanya fiyatımız 1500 TL. Evet, yılbaşına kadar geçerli olan bu kampanyadan yararlanmak için WhatsApp hattımızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Şimdi gelelim Plüto'ya. 2024 Plüto Kova burcuna zaten geçiş yapmıştı 2023'te. 2024'te tekrar ileri harekette bu geçişi tamamlayacak. Ama e, Mayıs ayından sonra tekrar bir retro yapacak. Yine bir tekrar Oğlağa geri dönecek 29 derecelerde ve daha sonrasında artık değişmemek üzere Kova'da seyahatine devam edecek arkadaşlar. 18 yıllık bir döngüden bahsediyoruz. Öncelikle 0 derece, 29 derece Oğlak, 0 derece, 1 derece ya da 2 derece Kova burçlarında bir gezegeniniz varsa ya da yükseleniniz buraya denk geliyorsa bu etkiyi en çok sizler yaşayacaksınız. Hayatınızda size bazen zorlayan, acı veren ama değişim dönüşüme itekleyen bir yapı taşı oluşturacak köklü değişimleri bu yıl yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir sarsılma etkisi yaşayacaksınız belki ama bu sarsılma sizin artık daha da kuvvetlenmenize sebebiyet verecek şeklinde görünüyor. Tabii ki burada yaşayacağınız sıkıntılar ve problemler aslında hayatınızı köklü değiştirmek için. Yani sonsuza dek kapanan bir kapı var, sonsuza dek açılan bir kapı var şeklinde düşünebiliriz. Özellikle bu derecelerde gezegeniniz varsa Plüton'un etkilerini daha da fazla yaşamak zorunda kalacaksınız. Tabii ki pozitif ya da negatif olması biraz haritalarınıza da bağlı değişiyor olacak arkadaşlar. Gelelim Uranüs etkisine. Uranüs de 19 derece ile 27 derece arasında Boğa burcunda seyahat edecek. Bu da sizin 4. evinizde. Evlenmek, ayrılmak, ev almak, ev satmak, aile büyükleriyle ilgili bir ani beklenmedik bir değişim dönüşüm enerjisi yaşanabilir. Taşınmayı direkt vurguluyor olabilir. Uranüs biraz böyle ani beklenmedik farklı bir değişim dönüşüm enerjisi. Yani yurt içi yurt dışı böyle uzak bir taşınma ihtimalini de gösteriyor olabilir sizler için arkadaşlar. Özellikle kişisel haritalarınızda 19 ile 27 derece arasında Boğa burcunda bir gezegeniniz varsa bunlardan en çok da siz etkileniyor olacaksınız. Onun yanı sıra Neptün'e bakacak olursak Neptün ikinci evinizde hayallerinizin gezegeni malum. Parasal kaynaklarınızı artırmak, yaratıcılık kabiliyetlerinizden para kazanmak gibi bir etki yaratabilir. Ama tabii ki hepimiz bunları bu büyük gezegenlerin etkisini sadece derecesi tutanlar yaşayacak arkadaşlar. Kimisi hiç etki almazken kimisi de tam dediğimiz şeyleri yaşıyor olabilir. O yüzden ana haritanızı kontrol edin lütfen. Neptün de 27 ile 29 derece arasında seyahat edecek. Bu sebeple 27 ile 29 derece arasında Balık burcunda veya diğer burçlarda gezegenleriniz varsa siz bundan direkt açı alıyorsunuz demektir. Bu sebeple kişisel haritalarınızda eğer bu varsa parasal kaynaklarınızla ilgili ani beklenmedik güzel gelişmeler, bir hobinizi işe çevirmek, hayalinizdeki işe sahip olmak, hayalinizdeki işe kavuşmak gibi bir enerjide yaratıyor olabilir arkadaşlar. Parasal kaynaklarınızın biraz kısıtlı ama çok zevk alacağınız bir işe geçme imkanı da verir. Uzun vadede buradan çok da para kazanacaksınız. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim Satürn'e. Satürn de ikinci evinizde, yine para evinizde. Burada da geçtiğimiz yıl aslında 2023 Mart'ından sonra bu seyahatine başladı. Resmen kazanıyorsunuz ama gelir gideriniz de yetmiyor gibi. Yani iş öğreniyorsunuz ama paranız sanki stajyer maaşı gibi kalıyor şeklinde düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu geçişi yaptığınız dönem 2023'ün Mart'ından bu yana ise Şubat'a kadar maaşınızda bir artış bekleyin. Tam da ödüllerini
yani 2024'ün Şubat'ına kadar veriyor olacak. Eğer bu değişiklik yaşanmadıysa o zaman Satürn 12 ile 19 derece arasında Balık burcunda ilerleyecek ve bu sefer resmen hayatımızda evet kazançlarımız var ama gelir giderimizi dengelemiyor. Sabır ederek iş öğrenmek zorunda olduğumuz bir dönemden geçiyoruz diyebiliriz. Parasal kaynakların kısıtlı olduğu ama iş ve kariyer konusunda güzel bir fırsat yakaladığımız dönem olabilir ve 2024'ün özellikle 15 Kasım'ından sonra belki de iş öğrenmek için girdiğimiz bir yani az paraya çok iş yaptığımız bir yerde gerçekten üst düzey bir yöneticiye çıkmak kadar bize iyi bir fırsat yaratacak durumla karşılaşacağız. Önce gelirlerimiz azalacak, yetmeyecek, sorumluluklar çok fazla olacak ama daha sonrasında bunların ödülü olarak yani resmen bir sınava tabi tutulacağız. Eğer o sınavı atlatabilirsek iş yerinde iyi bir yükselme bizi bekliyor olacak. Tabii ki kendi işimizi kurduysak burada ilk yıl yatırım yapmak, ikinci yıl yani 2024'ün Kasım'ından sonra kazançlarımızın artması şeklinde vurgulanıyor olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim Jüpiter'in etkilerine. Jüpiter Boğa burcunda malum dördüncü evde. Ailemiz, aile büyüklerimiz, evimiz, yuvamız, ailedeki diğer üyelerden oldukça şanslı fırsatlar elde edeceğiz arkadaşlar. Ani beklenmedik hızlıca hayatımıza yeni bir bebek gelebilir. Torun sahibi olabiliriz, kendi çocuğumuzun sahibi olabiliriz. Yani hamilelik ve doğumla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ev alabiliriz, ev satabiliriz, yatırım yapabiliriz. Özellikle bu konuların çok daha vurgulandığı ev ve aile yuvalı alanlarımızdan çok desteklendiğimiz, aile büyüklerimizden ve atalarımızdan bize gelecek olan miras, prim, ikramiye ya da onların desteğini alarak ev almak, ev satmak gibi konular bizi çok çok tetikleyecek. Özellikle bu Jüpiter boğa etkisi 5 ile 15 derece arasında yaşanıyor arkadaşlar. 5 ile 15 derece arasında dördüncü evinizde herhangi bir gezegeniniz varsa siz bundan çok daha fazla etkileniyor olacaksınız. Tabii ki evlenip kendi evine geçmek gibi bir enerjide yaratabilir bu arada. Şimdi 26 Mayıs'a kadar bunun fırsatlarını yakalayacağız. 2024'ün 26 Mayıs'ından sonra Jüpiter 5'e geçecek. 5. ev çocuklarımız, aile, çocuklarımız ve aşk hayatımızı biraz daha objektifimize almak suretiyle hayatımızda neşenin ve bolluğun, bereketin arttığı bir dönem olacak. Demek ki aşk konusunda eğer yalnızlık çekiyorsak artık Mayıs ayından sonra yalnızlığa veda edeceğiz. Çünkü hayatımıza gerçekten bize şansın ve bolluğu, bereketi getirecek bir aşk gelecek. %80 de evliliğe gidecek zaten bu. Eee, Bunun yanı sıra zaten evliysek çocuk sahibi olmak, var olan çocuklarımızla ilgili güzel fırsatlar yakalamak şeklinde 2024 Mayıs'ından sonra bize çok güzel fırsatlar getirecek. Özellikle ana haritalarınızdan kontrol edin. En büyük şansı 11 derece ikizler ile 21 derece ikizler arasında kimler yaşayacak? Eğer ki yine 11 ile 21 derece arasında kişisel gezegenleriniz varsa kare karşıt üçgen gibi açılar alarak siz de hayatınızda bu etkileri yaşayabilirsiniz. Olumsuz olmasını çok beklemiyoruz ama olumsuz olsa bile İlk etapta bir tartışma, problem daha sonrasında büyük ödülünü vermek gibi bir enerjide yansıtacaktır. Jüpiter asla kötü bir şey vermez arkadaşlar. Sadece biraz abartır o kadar. Şimdi bunun dışında bir de ay düğümlerimiz var tabii ki. Ay düğümleri etkisi Koç terazi aksında yaşanacak malum. Bu da sizin 3-9 aksında arkadaşlar. Kardeş, akraba, yakın çevre bunlardan destekler alacaksınız. Dayı, teyze, amca, hala, komşu bunlar size destek verecek. Onlarla ilgili tartıştığınız, konuştuğunuz görüşmeler, haberler hayatınızda büyük bir değişim yaratacak. Mutlaka uzlaşma yoluna gidin. Eğer mahkemelik olursanız para miras konusunda falan o zaman onların haklı çıkacağı bir durumu yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden uzlaşmacı olmak, onlarla işbirliğinde hareket etmek kazançlarınızı ve gelirlerinizi artıracak, problemlerinizin çözümüne daha çabuk ulaşabileceksiniz anlamına geliyor. Mahkeme alanları ile ilgili sıkıntı ve problem yaşayanlar maalesef ki burada üzücü haberler gelebilir. Gerçek adaletin doğru olmadığı bir şekilde
hissediyor olabilirsiniz. Maalesef ki, güvendiğiniz dağlara kar yağıyor şeklinde düşündürüyor bize. Yurt dışı ile alakalı, bir gündemimiz varsa önce problemler, daha sonrasında, bununla ilgili kalıcı ve köklü bir çözüm, şeklinde gelen durumlar yaşatacak ama bu, net söyleyebilirim ki ekim ayından sonra yurt dışı ile ilgili planlarınız daha çok aktif olacak. O zamana kadar pürüzler var diyebilirim arkadaşlar. Özellikle yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar ekime kadar, biraz resmi prosedüre takılabilir, veya yani nasıl diyeyim, orada bir evrak eksikliği, işte, arz talep meselesinde belki yeterlik, veya bir sınava tabi tutulmak gibi bir enerji yaratabilir ve yani 2024'ün sonuna kadar yurt dışı ile ilgili problemlerimiz bayağı bir oldukça fazla. Ama, 2 Ekim'den sonra Güneş tutulması yaşanacak Terazi burcunda. İşte o tutulmanın enerjisiyle beraber, yurt dışı kapılarımız artık sınandığımız konular temizlenmeye ve düzenmeye başlayacak. Oraya kadar biraz sıkıntı, problem devam ediyor olacak arkadaşlar. Şimdi, 25 Mart'ta Ay tutulması yaşanacak Terazi burcunda. Aslında burada, ilk problemi yaşıyor olacağız, yurt dışı ile bağlantılı. Daha sonrasında ya da mahkemeyle alakalı. 8 Nisan'da Güneş tutulması Koç burcunda yaşanacak. Eğer uzlaşmacı olur, komşumuzla, akrabamızla, kardeşimizle yaşanan, krizleri uzlaşmacı olarak direnmeden yaparsak burası, oldukça fayda edecek bizim için. 18 Eylül'de Balık burcunda tutulma yaşanacak. Balık burcuna ve Başak burcuna geçen tutulmalar para evinizi aktive etmeye başlayacak. Resmen 2025'te paraları nereden kazanacağız? Nasıl bir gelir artışına sahip olacağız? İşte, Satürn'ün ödüllerini alırken Kuzey Ay'ın desteğini alarak kendi işimizi kurmak, profesyonel olarak, maaşlarımızda artışlar yine söz konusu olabilir. Atama terfi bekleyenler için yine eğitimlerinin bitmesi ve atanma ile ilgili bir durum yaşatabilir. Ve 2 Ekim'deki güneş tutulması da, yurt dışı ve eğitimle alakalı yaşadığımız sıkıntıların çözümü için bir fırsat yaratacak diyebiliriz. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. 2024 sizin hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir yıl olsun inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.